Fir d'Akommessteier ze verstoen, muss ee Philosoph sinn. E Mathematiker ass domat iwwerfuerdert, sou huet emol den Albert Einstein gemengt. Dat ass och vläicht net ganz esou richteg, mee et ass awer net schlecht ausgedréckt. Wat awer sécher richteg ass an och einfach ze verstoen, dat ass folgend Reegel, All Euro, deen de Steierzueler bezuelt, muss beim Staat ukommen a vun do nees an d'Gesellschaft zeréckfléissen. Dat geet awer an Europa net ëmmer genau esou, well all Joer e puer 100 Milliounen Euro duerch Steierbedruch laanscht de Fisc fléissen a Milliarden u geschëlten TVA-Ausgaben einfach net abezuelt ginn. Déi mannste Filoe ginn awer dowéinst bestrooft. Wéi ass dat eigentlech méiglech? Mee well d'Brigange clever sinn, si notzen déi net openeen ofgestëmmten Informatiounssystemer an de Manktum u Kooperatioun tëscht den nationalen Autoritéiten aus an ënnerschloe mat komplexen internationale Konstruktioune Steiersuen, dat heescht d'Sue vun eis allegueren. An si wëssen, datt hinne kaum eppes geschitt, well d'Strofverfolgung hält meeschtens bei den nationale Grenzen op. An déi international Kriminalitéit, déi reift sech d'Hänn. Wat also maachen, fir eis Steiersuen europawäit ofzesécheren? Wann déi Kriminell europawäit a grenziwwerschreidend aktiv sinn, da muss eis Äntwert och europawäit an europäesch sinn. An an deem Kontext huet d'Europaparlament dës Woch gréng Lut gi fir eng Léisung, déi ech schonn am Joer 2013 als deemoleg Justizkommissärin proposéiert hat, en onofhängegen europäesche Chefprocureur schafen, dee mat der Staatsanwaltschaft aus alle Länner zesummeschafft. Gemeinsam sollen si dofir suergen, datt esou Bedruchsfäll an Zukunft opgedeckt, verfollegt a bestrooft ginn. Iwwregens, deen neien europäesche Parquet soll bei deenen anere Justizautoritéiten zu Lëtzebuerg installéiert ginn an an 3 Joer vun elo un operationell sinn. Eisen europäesche Budget kritt also elo endlech déi néideg Protektioun. An ech soen endlech, well deen europäesche Parquet schonn an den Traitéë virgesinn ass a scho längst hätt misse Wierklechkeet sinn. Mee wéi sou dacks konnten d'Memberstaaten sech net esou séier eens ginn. Lo ass et awer esouwäit. An op d'mannst emol wat de Schutz vun de Gelder ugeet, hu mer elo eng Institutioun. An Zukunft awer muss den EPPO, wéi dee Parquet heescht, och op aner Gebidder erweidert ginn, op international Kriminalitéit an op Terrorismus. Lëtzebuerg gëtt ëm eng Institutioun méi räich, d'Bierger gi besser geschützt. Dir gesitt, et kommen och reegelméisseg gutt Nouvellen aus Europa.